заманда бер зур шәһәрдә бер етем малай яшәгән. Исеме Зәйнулла булган. Малай өйдән өйгә йөреп һоранып тамак туйдырган. Бер вакыт ул батшаның үденә барып ингән. Батша уны ашатып эсереп сыгарып ибәргән. Был теремек тә акыллы малай турында батша катынын ала әйткән. Ә ул ярлы кызы икән. Шугалы ярлыларга ярдәм итәргә һәр вакыт әзер торган. Ул батшага Зәйнулланы табып алып, үзләренең улы итәргә, киендереп укытып, үзенә алмашсы әзерләргә кәңәш биргән. Батша катынының хүзен кире какмаган. Малайды таптырып алгандар да үзләренең нияттәрен әйткәннәр. Зәйнулла ай-һай, булар берәй кара уй уйламанылар микән дип шикләнә бирһә лә, батша үзе кушкас риза булган. Шулай итеп Зәйнулла батша улы булып киткән. Укуга тиһәң бик зирәк, төскә тиһәң бик матур булып үсеп иткән. Бер вакыт батша бик зур мәҗлес узгарган. Кунактар хатта 2 айлык юлдан килгәннәр. Зәйнулла кунактарды кадерләп, хөрмәт итеп йөри икән. Кул яудыра, аяк киемнәрен, өт киемнәрен алып бирә. Шулай йөргәндә бер эелгән сагында уның түш китәнән бик хылу бер кыз рәсеме төшеп киткән. Батша буны күреп калганда, "Бу кем?" дип сораган. Зәйнулла буны үзе лә тәү тапкыр күреп тора икән. Рәсемнең кемдеке булуын, нисе уның китәнә килеп ингәнен үзе лә белмәй икән. Рәсемде кунактар да кулдан кулга йөртеп кызның хылулыгына хайран калып карайдар. Хары сәсле, күк күзле тиүде. Тик береһе лә уның кем икәнен әйтә алмаган ди. Шулай да арала бер зирәк кунак бар икән. Шул кунак: "Был кызның исеме Красота булыр. Ул кыз үз рәсемен был егет йокыла сагында килтереп алган. Гашиктыр күрәһең. Был хылыуды табуы бик авыр буласак. Шулай да егет, һин уны таба алаһың" дигән. Был сибәр кыз хәзер Зәйнулланың да йөрәгенә инеп ултырган. Уенда шул гүзәл генә икән. Зәйнулла батшанан: "Атай, мин уны эзләп сыгып китәм" дигән. Батша риза булмай тора. Өченче тапкыр бик инәлеп һорагас кына, ул иптәшкә дип бер солдат биреп, егетте сәфәргә сыгарып ибәрә. Юлга күп акса, күп азык ала булар. Бик күп юл үткәс, кис булып, бер елга буена йокларга яталар. Солдат Зәйнулланы хакларга тиеш булгас йокламай. Зәйнулла йоклап киткәс, уның күкрәгенә бер энә сәнсеп куя. Бер актыргас, елдә ул куптарып ак бузатка атланып, йөзенән нурдар һибелеп тирә-якты ялтыратып торган бер хылыу кыз килеп төшә. Ул Зәйнулланы уятырга тырыша. Зәйнулла уянмай. Улай да әйләндерә, былай да әйләндерә егетте. Барыбер уята алмай. Таң аткас, кыз иртәгә тагы килермен дип егетте бер үбәлә, кайтып китә. Кыз китеп, солдат Зәйнулланың күкрәгенән энәне алды ниһә. Зәйнулла: "Бик озак йоклаганмын. Төшемдә теге Красотаны күрдем. Ул мине улай төртте, былай төртте, ә мин уның кулынан да тота алманым" дип төшен һөйләй. Солдат өндәшмәй генә ултыра. Булар ары китәләр. Икенче кистелә Зәйнулла йокларга яткас, солдат уның күкрәгенә энәһен кадап куя. Красота тагы килә, уятырга тырыша. Зәйнулла уянмай. Красота уны косаклап та карай, үбеп та карай. "Тур инде, янем" дип илап та карай. Егет уянмай. Красота тагы бер килермен әле дә, көрһенә кайтып китә. Өченче көндә кис еткәс, Зәйнулла теге тәмле төште тагыла күрмәмме дип ашамай да йокларга ята. Красота тагы килә. Тик Зәйнулланың күкрәгенә тагыла теге энә гадалган була. Красота уны косаклап үбә, күкрәгенә ятып илай. "Бүген уянмаһаң, мин башка килә алмайым. Һине һагынудан һыргаеп, үлермен инде" дип илай кайтып китә. Уның күз яшьләре тамган җирдә әскелтем һаулы күл барлыкка килә.
Хәзерге магнит тирәһендәге тоҙло күл шул красотаның күҙ йәштәре икән ул. Һалдат Зәйнулланың түшенән энәне тартып алғас, ул уянып: «Оҙаҡ йоҡлағанмын, төшөмдә красотаны тағы күрҙем. Ул мине ҡосаҡланы, үпте, иланы. Мин уяна алмағас, башҡа күрә алмам тип илап ҡайтып китте», тип һөйләнә. Шул ерҙә һалдат ысынды һөйләп бирә. 3 көн буйы красота һинең яныңа килде. Уятырға тырышты, әммә уята алманы. Ни өсөн тиһәң? Мин күкрәгеңә мынау энәне ҡаҙағайным. Был сихырлы энәне Зәйнулла йоҡоға киткәс тә күкрәгенә ҡаҙарһың тип батша бисәһе биреп ебәргәйне. Мин уның ҡушҡанын үтәнем, ти. Зәйнулла быға ныҡ асыуланып: «Һинең менән йөрөгәнсе, яңғыҙ йөрөгәнем артыҡ. Юл йөрөгәндә ысын дуҫ ундай эш эшләмәй ул. Һин миңә дуҫ түгел, дошманһың икән», тип һалдатты ҡыуып ебәрә. Яңғыҙы ғына артабан китә. Ай китә, йыл китә, арҡан буйы ер китә, бер ҙур шәһәргә барып сыға. Был күрше батшалыҡтың баш шәһәре икән. Зәйнулла батша янына инә, үҙенең кем икәнен, красотаны эҙләп йөрөүен һөйләп бирә. Батша Зәйнулланы тыңлап бөткәс: «Һин теләгән ергә минең Сәмре ҡошом ғына алып барып еткерә ала. Башҡаса сара юҡ», ти. Сәмре ҡош һине бер тау башына төшөрөр. Һин түбәнгә ҡарай кит. Күпме барырһың, уныһы билдәһеҙ. Бер һыу буйына барып сығырһың, шунда бер тирмән булыр. Унда бер ҡарт йәшәй. Һин шул ҡарт ярҙамында ғына красотаны таба алырһың. Тик бабайға үҙеңдең красотаны эҙләп килгәнеңде әйтмә. Хәйерле юл», тип батша егетте оҙатып ҡала. Зәйнулла Сәмре ҡошҡа ултырып, айлыҡ юлды бер көндә үтә. Бөтәһендә теге батша өйрәтеп ебәргәнсә эшләй, бабайҙы таба. Бабай унан: «Юлбашың ҡайҙан?» тип һорай. «Хоҙайҙан», ти Зәйнулла. «Ниндәй зат?» «Әҙәми зат. Аҙашып килеп сыҡтым, бабай. Инде ни эшләйем?» «Бында килгәс ҡайта алмаҫһың. Миндә тор». «Ярай». «Шарт шулай. Тирмәндә көнөнән 3 тоҡ он тарттыр да соланға индер». «Ризамын, бабай. Тик оҙаҡҡа һуҙылырмы был эш?» «Оҙаҡ булыр». Зәйнулла эшкә тотона. Көндә кис 3 тоҡ он әҙерләп, соланға индереп ҡуя. Иртән тороп ҡараһа, береһе генә ҡалған була. Шулай бер нисә ай дауам итә. Зәйнулла ҡарттан: «Иртән тороуға 3 тоҡтың 2-һе ҡайҙа була ул?» тип һорай. Бабай: «Беҙҙең ғаиләбеҙ бик ишле. Ҡарсығым, 3 ҡыҙым, 2 тол һеңлем бар. Күп ашай торғандарҙан булабыҙ беҙ», ти. Тағы байтаҡ ваҡыт үтә. Зәйнулла: «Бабай, мин китәйем инде», ти. «Кит», ти бабай. «Эй китте», ти Зәйнулла, «эй китте», ти был. Юл өҫтөндә 2 ен малайы һуғышып ятҡанын күрә. «Ниңә һуғышаһығыҙ?» тип һорағас, тегеләр: «Атайыбыҙҙан бер эшләпә менән бер таяҡ ҡалғайны. Шуны бүлешә алмайбыҙ», тиҙәр. Зәйнулла: «Бәй, ниңә уның өсөн һуғышырға? Мин уларҙы ғәҙел бүләм. Барығыҙ анау ерҙән йүгерешеп килегеҙ. Кем уҙһа, эшләпәлә, таяҡта шуға була», ти. Ен малайҙарына был кәңәш бик оҡшай, шатланышып Зәйнулла күрһәткән ергә китәләр. Ә Зәйнулла тылсымлы эшләпә менән таяҡты ала ла үҙ юлына йүнәлә. Юлда йоҙроҡ кеүек кенә бер өйҙән ҡыл һымаҡ ҡына төтөн сығып ята. Зәйнулла шунда ҡунып китергә уйлай. Инһә, бер әбей менән бер бабай ултыра. Ҡунырға рөхсәт итәләр. Зәйнулла йоҡларға ята. Әбей менән бабай һөйләшә. Былар красотаның өләсәһе менән олатаһы икән. Иртәгә красота ҡыҙыма барам, ти әбей. Тик бына һомайғыш йомортҡаларын тапманым. Шуны ашатһаң һауығыр тигәйнеләр. Красота көндән-көн һарғая, кибә бахырҡайым. Шул егет тип үлә инде, тип ҡайғыра. Зәйнулла
Иртән торып бейек кая башынан 3 humайгыш йомырткаһын таягы менән тартып ала. Шунан ияһен кешегә күрһәтмәп, шайтан эшләпәһен киялә. Әбейдең артынан ияреп китә. Уның менән бергә красота авырып яткан йортка барып инә. Йомыртка алып килә алманым, балам. Һич таба алманым. Дип илап һүҙ башлай әбей. Һүҙе бөткәс, красотаның әсәһе янына сыға. Шул саҡ Зәйнулла 3 йомыртканың береһен красотаның баш осона, икенсеһен аяк осона, өсөнсөһен күкрәгенә һалып ҡуя. Красота ҡывырлау менән күкрәгенән бер йомыртка тәгәрәп килеп төшә. Ул йомыртканы ала ла... Таныш йомыртка түгел. Бәлки, һомайғыш йомырткаһылыр. Тип эсеп ҡараһа, үҙенә хәл ингәндәй була. Тағы ҡывырлаһа, баш осонан, йәнә ҡывырлаһа, аяк осонан бер йомыртка тәгәрәп төшә. Шул йомырткаларҙы эскәс, красотаға бөтөнләй хәл инә. Тора ла сәсен тарап, көҙгөгә ҡарап, үҙен рәткә килтерә. Үҙе: Мин эскән был йомыртка ҡайҙан килеп сыҡты һуң әле? Өләсәйем йомыртка таба алманым тине бит. Шул ваҡыт Зәйнулла: Красота, шифалы йомырткаларҙы мин килтерҙем, дей. Һин кем? Зәйнулла. Ҡайҙаһың һин? Күрмәйемсе үҙеңде. Зәйнулла эшләпәһен һала, улар күрешәләр. Илашып табышалар, ҡауышалар. Быға красотаның атаһы Иван да, әсәһе Мария ла, хәл белергә килгән өләсәһе лә бик шат була. Аҙаҡ Зәйнулла красотаны үҙҙәренә алып ҡайтып китә. Зәйнулланы ул итеп алған батша һағыныуҙан һарғайып бөткән ти. Улын күреп туйғас, батша үлә. Зәйнулла батша булып ултыра.